Kristu vdùng taq vnvm vchvng rìe. Dèní gø Dvtan kàru 13 tot 11 ciq kèní 18 ciq taqò mvshǿl svng yv̀nglv́m wàí. Ngà dø̀m kònglap mvhang nø Patmo tì shvlòng múng taq dvzv́r Yohaní Dvtan kàru vrū yà ngà hang vsvng tiq gø sóy yà ngà lùng íe. Dvtan kàru 13 tot 11 ciq kèní 18 ciq dang nø vsvng rìí angpv̀npv̀n pø̄nò we gvzá shvluqò we tot íe. Angmaqí dakngò kà nø angkíng angyá kà dakngò we kagǿí gø chvk mvshøl yalùng nø mvsháí. Iwe dvzv́r Yohaní Dvtan kàru vrū yà ngà lvpat taq vl vsvng rì í nø shvngbe ceng yà ngà nà íe wa nø dvdvmlv́m v̄le. Wervt nø dèní nø 13 tot 11 ciq kèní pv̀nglv́m wàí. 11 ciq ngàí røng dakngòe. Vrá rvgaq vdùng kèní bong lú ngì we zømnaq shø̀ngshvng tiq go ngàí yv̀ngòe. Ang nø yv̀ng cè dø vrø̀ng vní tvng yo nø bø̀rèn go dø kà shø̀ne wa shø̀nòe. Vzv̀ng 13 tot 1 ciq kèní 10 ciq høqshaq yv̀ng bǿshà we Dvtan kàru taq nvmuk dvrá kèní léshì lú ngì we zømnaq dang shø̀n bǿà. Akvt nø rvgaq kèní léshì lú ngì we zømnaq dang shø̀nòe. Darì Yoda vsvng rìò mvshǿl taq nvmuk dvrá kàngshé tø̄ò we kàngshé í má bø̀rèn í má kagǿí gø mvsháì. Iwe Shvgòn Zàywà 74 tot 14 ciq taq Leviathan wa tø̄ò we kàngshé bø̀rèn dø í we tiqlùng dang shø̀nòe. Yalùng dang nø darì Yoda vsvng rìò mvshǿl taq Leviathan nø nvmuk dvrá vdùng vl we bø̀rèn kàngshé naqtò angmà í rá dø shø̀n yà ngà. Vrá we mvdv̀mø nø rvgaq taq vl we zø̀mnaq nì í we naqtò pv̀n dø í we Behemot wa we gø vle wa nø Yobaq kàru 40 tot 5 ciq taq gø shø̀n yà ngà. Behemot yalùng nø rvgaq taq, rvgaq svng gø mò we, rvgaq taq vl we, rvgaq svng øp mò we naqtò tiq pv̀n íe. Iwe welùng nø ang lá íe wa nø shø̀n yà ngà. Yadø iwe shø̀n yà ngà. Kadø tiqdvshá Shànshér kàru taq gø Leviathan, Behemot wa we zø̀mnaq vle wa shø̀n yà ngà lùng í dv̀ng wa ya Dvtan kàru taq gø tiq nø nvmuk dvrá kèní léshì lú ngì we zø̀mnaq nvng rvgaq kèní léshì lú ngì we zø̀mnaq dang yadø shø̀nòe. Yayv́ng rvgaq vdùng kèní bong lú ngì we zø̀mnaq go nø mvdǿng mvman we kàdvtotshú svng tvnúò we ang nø vyv̀ngcè dø vrø̀ng vní tvng yo nø bø̀rèn go dø kà shø̀ne wa lùng í dvta nòe. Vkàng Yesu yvgvm dvtu yv̀ng we kà taq Mati kàru 7 tot 15 ciq taq namaq nø mvdǿng mvman we kàdvtotshúrì svng nà yashìnøng werì nø mvdv̀mlvp nø yv̀ngpòr gwáshì nø namaq yv́ng svng di ra we ínìgø vdùngrvm nø cvtnvmlv́m dvkvngshì we yetrì íe wa shø̀n yà ngà. Wervt nø ya rvgaq kèní bong lú ngì we zø̀mnaq go nø mvdǿng mvman we kàdvtotshú svng tvnúò we kà íe. Vrá we mvdv̀mø nø Yago nø rvgaq kèní bong lú ngì we Yago nø shànshér pvlacè dø gø shvmvtshì we yayv́ng shø̀n ò e tv́n yalùng yv̀nglv́m í daqe. Yayv́ng ang nø mvdǿng mvman we kàdvtotshú í we nø ang nø vyv̀ng døni vrø̀ng vní tang yoe. Wekvt nø wedø ínìgø ang shø̀n kà nø bø̀rèn kà dø shø̀ne wa lùng í chaqdvp dvta nòe. Akvt nø 12 ciq røng dakngòe. Angí nø zø̀mnaq nvmlat go wego vmíng vkang í dv́ngte zø̀ mòe wa. Yalùng nø nvmuk dvra kèní leshì lú ngì we zø̀mnaq go í ang svng zíò we vmíng vkang svng wa we íe. Jórnònggùn svng wa we íe. Dvdvm vtiqlv́m walv́m jórnònggùn nø nvmuk dvra kèní leshì lú ngì we zø̀mnaq go í rvgaq kèní leshì bong lú ngì we zø̀mnaq go svng zíò lùng kaq wa we íe. Vrá rvgaq nvng we vdùng taq vl rì svng nø shìlv́m høq dvma vri yv́ng kèní ban yà ngì we zø̀mnaq nvmlat go svng noq dvza ròe wa. Rvgaq nvng we vdùng taq vl rì wa kà nø mùnggàng rvgaq taq vl we svngpv̀n dvcì kà angpv̀n nvng vsvng í dv́ngte svng tvnúò we kà íe. Vsvng mùnggàng rvgaq vl we vsvng í dv́ngte svng zø̀mnaq nvmlat go nvmuk dvra kèní leshì lú ngì we zø̀mnaq go svng noq dvza ròe wa kà nø toshø̀n bǿshà dø tiqdvshá rvgaq kèní leshì lú ngì we zø̀mnaq go nø shànshér pvlacè dø shvmvtshì we í rvt nø nøngmaqí dvbùshv̀ngkà dvshá ngì dvgvp vsvng rìí dvbùshv̀ngkà svng vtolv́m dvpvt vsvng nøt mvcø̀n bv́ngkà tana we nø shànshér pvlacèí waò dø tiqdvchá yayv́ng gø wedø shvmvtshì lùng svng shànshér pvlacèí dv̀ng wa shvmvtshì lùng svng wa we nvmlat go svng noq dvza ròe wa lùng í shá dvzvr we íe. Vsvng tiqmaqí rvgaq kèní leshì lú ngì we zø̀mnaq go nø AD 590 nǿng dvgvp Pope washì yà ngì we Roma Catholic Pope Gregory wa tǿò gø svng wa we íe wa nø wedø pǿn yà ngà. Pàwálv́m wa nìnø Gregory Pope yapè, Gregory tǿshì we Pope yapè nø vyv̀ng mø bèlaq yv̀ng góng gwashì nø go bam gø bamshì nø ang bamshì we go bam taq nø vyv̀ng rø̀ng vní tv́ng dø shvm we taq kaq svng vzu we welùng we bamshìe, welùng nø guru tì tǿò we go bam íe wa shø̀n yà ngà. Wervt nø Pope yapè svng tvnúò we kà íe wa mùngkà svra tiqmaqí wedø pǿn yà ngà. Wedø ínìgø toshø̀n bǿshà dø tiqdvchá mvdǿng mvman we kà dvtotshú í nø shànshér pvlacè dø shvmvtshì weí vsvng kaq nvmuk dvra kèní leshì lú ngì we zø̀mnaq svng noq shvná ngò we mvdǿng mvman we kà dvtotshú gǿ svng tvnúò we mv̀ng íe wa lùng yayv́ng shá dvzvr lùng íe. Wedø ínìgø vsvng tiqmaqí nø rvgaq kèní bong lú ngì we zø̀mnaq go nø Roma dani Neroí øpmò we mungdv̀n taq o shølshúrì svng tvnúò kà íe. Nero nø rvcv́ng cèrì kaq svng mvtø̀shí vréshì yà ngì pè í dø tiqdvchá angò mungdv̀n taq vl we shølshúrì shvngbe gø Neroí dv̀ngwa shvngø̀mré svng vréshì yà ngì nø shvngø̀mré svng shvmàn we, mvdøng mvman we, kà dvtotshú í dv̀ng wa mvdøng mvman we bv̀nlì wàò nø rvcv́ng cèrì kaq svng shvmàn yà ngà, rvcv́ng cèrì kaq svng shvt yà ngà rì svng shvbū ngò we mvshv́l pvrá íe wa nø mùngkà svra tiqmaqí wedø dvda mòe. Iwe mùngkà svra té kaqí nø rvgaq kèní bong lú ngì we zø̀mnaq yàgo nø mvdøng mvman we kà dvtotshú rì mvshv́l pvrá íe wa, té kaqí wedø dvda mòe. Mvdøng mvman we kà dvtotshú í we shànshér pvlàcè í dv̀ng wa shvmvtshì we, zø̀mnaq yàgo dang nø Dvtan kàru 16 tot 13 ciq taq gø yadø shø̀ nòe. Nvmlat yv́ng kèní shø̀n bǿngà dø tiqdvchá, 12 tot lv̀ngdø̀m wál taq nø bø̀rèn go angcè gv́lshì bǿì we svmaré svng yérò we bø̀rèn go nø gvray svng shvmvtshì nø. Vrá nvmuk dvrá kèní léshì lú ngì we zø̀mnaq go nø Vkàng Yesu dø shvmvtshì nø. Rvgaq kèní bong lú ngì we zø̀mnaq go nø shànshér pvlàcè dø shvmvtshì lùng svng tubò mò we nø Dvtan kàru 16 tot taq, 16 tot 13 ciq taq yadø shø̀ nòe. Vrá bø̀rèn nònggøp kèní gø, zø̀mnaq nònggøp kèní gø, mvdøng mvman we kà dvtotshú pè nònggøp kèní gø, naq geng dø vshvm we, mvmvng we pvlàcè vshøm lùng bong lú ngì we ngàí yv̀ngòe. Wa shø̀n yà ngà dø tiqdvchá ya vshø̀m go nø vshø̀m gǿ tiq gúng gvray dø shvmvtshì nø rvgaq tø̀m vsvng kaq shvmà nò we, rvgaq tø̀m vsvng kaq yò mò we, vsvng í we, Satan í we, dvta nò lùng yayv́ng chaqdvp shø̀ nòe. Akvt nø 13 ciq røng dakngòe. Vrá angí nø muqlàng kèní rvgaq tø̀m svng vsvng shvngbe mørdv̀ngø svmi vjá dvzá rò høqshaq ni shálv́m gø̀mlá wàòe wa shø̀ nòe. Yalùng nø gvrayò ang vsvng rìí wa yà ngà we dvdvm vtiqlv́m ang pv́npv̀n svng gø cv́n dvzaqshì we, welùng dø wa dvzaqshì we mvdøng mvman we kà dvtotshúrì svng tvnuò we kà íe. Yayv́ng 13 ciq taq wa dø tiqdvchá muqlàng kèní svmi vjá dvzá rò høqshaq ni shálv́m gø̀mlá wàòe wa kà nø darì dvgvp kà dvtotshú Eliyaí wà yà ngà we bv̀nlì svng cv́n dvzaqshì welùng dø wá dvzaqshì we vsvng svng Satan svng wa we íe. Eliyaí gø muqlàng kèní svmi vjá dø wà yà ngà tvrà nø Vní koqkvm kàru 1 tot taq yadø shø̀ nòe. Israel koqkvm Ahaziya nø Samari mung taq koqkvm kowashì nø vl yà ngì dvgvp, ang nø angò chø̀m vwvt pvngkà yv́ng kèní vjá nø rv̀ngdì zá rvt nø ngà ban lunge ma wa nø røtlv́m dvpvt rvt nø Ekron rvgaq vl we Belzabub pvrà svng vsvng dvzá rò rvt nø kà dvtotshú Eliyaí ngv́n yà ngà. Iwe mèpvng nø rá kà dvtotshú Eliya svng Ahaziyaí koqkvm, Israel koqkvm Ahaziyaí vsvng dvzv́r rvt nø nvmlat baq nø cèlcè 50 gø nvng cèldù tiq pèò tvp wa dvzv́r rvt nà nø Eliya yv́ng svng dì ráì, Eliya yv́ng svng dì ráì kvt nø koqkv́m pèí èdì daq wa, èyøtshì daq wa e, a lòe wa. Wekvt nø koqkv́m pèí dvzv́r rvtnà we cèlcè rì nø, Ahaziya svng Eliyaí ngá nò rvtnø ang svng tvplv́m dì ráì we í vdùe. Wervtnø, ngà nø gvray vsvng pè ǿngà kvt kèní nø muqlàng kèní svmi vjá daq weí namaq svng nvng gí leq wv́rnøng vl bǿà kvt nø jø̀ngjǿng muqlàng kèní svmi vjá nø, cèlcè 50 gǿ nvng cèldù pè svng gvlv́ng daq wv́r yà ngà. Wedø vní kvt í yà ngì, wedø vní kvt kvt cèlcè 50 gǿ nvng cèldù muqlàng kèní svmi vjá weí nvng gí wv́r yà ngà wa yalùng cv́n dvzaqshì lùng svng tvnuò we kà íe. Vrá we mvdv̀m nø Eliya nvng Karmel shvgùng, Baal pvrà noqrì nvng dàløt ke dvgvp gø, Eliyaí muqlàng kèní svmi gó nø rá Eliyaí shvrong we nongpà nø nvng gí wedø vkvt dvzvr yà ngà. Gùrhøm tì dvdø mòrì gø shvngbe bvt høq wedø muqlàng kèní svmi dvjá yà ngà. Yalùng svng cv́n dvzaqshì. Eliyaí wà yà ngà lùng í dv̀ng wa wà yà ngà lùng kaq wa we íe. We mvdv̀m nø, Moshi nvng Arun níí Egypt mung taq, Arun nø dvrv̀ng dvgop bǿà kvt nø vbø̀ vpo yà ngì, pàdø tiqdvchá Egypt vsvng rìí gø, rìò mv̀ndan rìí gø wedø vbø̀ vpo dø wá lon yà ngà. Wedø ínìgø Egypt mung mv̀ndan rìí wedø dvdvm vtiqlv́m kù angmaqí gø vbø̀ hang wàò, vbø̀ vpo dø wàò lùng svng nø Arun nò dvrv̀ng kèní bong lung we bø̀ koí shvngbe naqà bǿà wa shø̀nò. Vrá Moshi nvng Arun ní nø Nil rvmè gø wekvt nø vdøm we tiq í dv́ngcè svng gø shvwi vpo dø wà yà ngà dø tiqdvchá Egypt mung mv̀ndan rìí gø wa lon yà ngà. Wekvt nø rá nàgèng vpo dø wàò lùng gø rá wa lon yà ngà. Iwe, Moshi nvng Arun níí tø̀l nø shvmø̄søt vpo dø wà yà ngà weí Egypt mung vsvng rì shvngbe svng gvzá dvshá dvzvr yà ngà. Yalùng nø Egypt mung mv̀ndan rìí wa mvlonò. Wervt nø yalùng nø gvrayí wàò we íe wa nø mv̀ndan rìí Faro svng vl yà ngà nìgø Faro nø wedø nøt zaq yà ngì. Yalùng dø, angmaq gø cv́n dvzaqshì. Egypt mv̀ndan rìí gø wedø cv́n dvzaqshì yà ngì Parasi. Eliyaí wà yà ngà rì. Wekvt nø Moshi nvng Arun níí wà yà ngà we dvdvm vtiqlv́m rì gø wedø wá dvzaqshì we mvdøng mvman we kà dvtotshú svng wa we mvshv́l pvrà íe. Mvdøng mvman we kà dvtotshú rì svng tvnuò we mvshv́l pvrà íe. Yalùng nø 2 Tesaloniya shvri kàru 2 tot 9 ciq taq dvrá mvcv̀n pè ang bong ra kvt nø jórnònggùn nvng shálv́m mvshv́l pvrà nvng yòm we dvdvm vtiqlv́m shvngbe zø̀ mò nø Satan bv̀nlì wà lú ngòe wa shø̀n yà ngà kadø wedø wàò lùng svng wa we íe. Dèní lá gø mvdøng mvman we kà dvtotshú rì nø wedø bong mvnshì nø tiqyv́ng yv́ng nø dvdvm vtiqlv́m angpv́npv̀n wàò we wedø vl we íe. Wervt nø Kristu rvcv́ng cèrì nø kadvgvp màdvgvp mvdøng mvman we kà dvtotshú rì dang gvzá nøt vshat ràe nvmvchvng rìe. Akvt nø 13 tot 14 ciq røng dakngòe. Zø̀mnaq nvmlat go tvle shálv́m mvshv́l pvrá wàlv́m vmíng vkvng ang svng vzíshaq í rvt nø, angí nø rvgaq tø̀m vl vsvng rì kaq yòmò nø, shv̀m shvnaqí dvmá shvri bǿà nìgø shini cónshì we zø̀mnaq go ang hang shèrongnøng wa nø rvgaq tø̀m vl vsvng rì kaq dvka mòe wae. Yayv́ng zø̀mnaq nvmlat go tvlè shálv́m mvshv́lpvra wàlv́m vmíng vkang ang svng vzíshaq í rvt nø wakà nø jór nònggùn bv̀nlì wàlv́m nvmuk dvrá kèní léshì lúngø we zø̀mnaq goí rvgaq kèní léshì lúngø we zø̀mnaq svng jór nònggùn vmíng vkang zíò lùng kaq wae. Angí nø rvgaq tø̀m vl vsvng rì kaq yòmò nø wa rvgaq tø̀m vl vsvng rì wakà nø tékaq nø shànshér kàru taq nø gvray svng màtóò we rvgaq tø̀m vsvng shvngbe svng tvnúò we kà íe. Gvray svng màtóò we, vkàng Yesu svng màtóò we rvgaq tø̀m vsvng rì svng nø rvgaq tø̀m vsvng wa nø shànshér kàru taq tø̄òe. Shv̀m shvnaqí dvmá shvri bǿà nìgø wedøní cónshì we zø̀mnaq go ang hang shèrungnøng wa nø rvgaq tø̀m vl vsvng rì kaq dvka mòe wa lùng nø nvmuk dvrá kèní bong lúngì we zø̀mnaq go ang hang wedø shvronglv́m lùng svng wa we íe. Yalùng nø mùngkà svra tiqmaqí Roma dànì Domitian wa tø̄ò pèí wà yà ngà lùng svng tvnúò we kà íe wa wedø pø̄ nòe. Angí nø Ephesu wamà taq shvt mì dø vhang we dàni hang shvrep mò nø vsvng rì kaq mvdøng mvdaq noq shvnvng yà ngà. Yalùng svng tvnúò we kà í nà íe wa nø mùngkà svra tiqmaqí wedø dvda mòe. Yalùng nø jø̀ngjǿng í má mvshá ínìgø mèpvng gø wedø zø̀mnaq hang shvro pvrà hang shvro ngò weí vsvng rì kaq dèní lá mvrel taq gø dvgáni tuq ra we mvrel taq gø wedø zø̀mnaq hang svng bvrà hang svng noq shvnvng lú ngò we vl lùng we màshá yalùng dang gø dvshat we kà í vdùe wa nø dvdvmshìe. Akvt nø 15 ciq røng daq ngòe. Wervt nø zø̀mnaq hang we lùng svng shaq vhéshì nø kà lvshø̀n dø gø wàò nø hang we lùng svng mvnoq we kagǿ svng ínìgø shvtlv́m vmíng ang svng zíòe wa shø̀ nòe. Darì mvshøl taq dvgòr màndan Alexander tø̄ò tø̄shì gø̀í gø bvrà hang kà shø̀n dø wà yà ngà wa nø shvngø̀mré mvshøl taq shø̀ nòe. Vrá nø dvzv́r kàru 8 tot 9 ciq kèní 24 ciq taq shø̀ nò we Simon Markos tø̄shì pèí gø bvrà hang í we vngvtshì dø wà yà ngà wa shø̀ nø. Yalùng nø darì dvgvp mvnoqshàì bàn taq dvgòrì wà yà ngà dø dvdvm vtiqlv́m angpv́npv̀n wàò lùng kaq wà we íe. Í we dvzv́r kàru taq shø̀ nò we Simon yapè nø Samari múng taq Philip mí shvngøt nò dvbùshv̀ngkà dvshá ngò lùng svng vtoò nø Philip taq kèní vsvng rì mørdv̀ng dvdvm vtiqlv́m wàò lùng yà ngò weí yapè Simon nø nøt vwvngshì nø Kristu rvcv́ngcè washì yà ngì wa shø̀ nòe. Yalùng nø mùngkà svra tiqmaqí dvda mò we nø dànì svng noq mvtá we weni lá taq nø dànì svng noq shvná ngò weí dànì svng noq mvtá vsvng rì rvcv́ngcèrì kaq svng nø gvzá shvt yà ngà. Wervt nø Bithunia múng nvng Pontus múng, múng øp dù wáshì yà ngì pè Plini tø̄shì pèí Roma dànì Trajan wá tø̄ò pè dànì svng vrūò we kà taq angmaq rvcv́ngcèrì nø dànì svng noq mvtá rvt nø gvzá shvt bøngà wa shvri kàru vrūò we la lon yà ngà. Wedø rvt nø yalùng nø darì shvngø̀mré nvmlat mvrel taq bø̀n yà ngì lùng dang shø̀ nò we í vdùe wa nø dvdvmlv́m v̄le. Pàwálv́m wa nìnø vzv̀ng shø̀n bǿshà dø tiq dvtá dvchá dvtán kàru taqò kàrì nø darì bø̀n yà ngì rì gø bae dvgáni bø̀nlv́m rì wa mø̀í darì bø̀n yà ngì rì gø bae darì kèní dèní høq saq zv̀n dvtottot bø̀n rì gø vbá we í rvt nø yalùng nø darì shvngø̀mré nvmlat mvrel taq shø̀n bø̀n yà ngì rì svng tvnuò kà í vdùe wa nø dvdvmlv́m v̄le. Dvtán kàru 2 tot 13 ciq taq wa dø tiq dvchá Kristu rvcv́ng cèrì svng nø Pergamum shvngø̀mré taq gø Antipas wa pè svng wedø shvt yà ngà. Àng svng shvt yà ngà lùng nø Kristu rvcv́ng cè wáshì yv́ng kèní lángshìlv́m dvká mò we mvtá dø svng Yesu svng kv́m we kv́mnøt taq mvnvtshì rvt nø Antipas yapè svng gø Roma dani í shvt yà ngà wa nø ya dvtán kàru 2 tot 13 ciq taq dvtá nòe. Akvt nø 16 ciq kèní 17 ciq høq røng daq ngòe. Vrá àngí nø mvgàm dvrvt svng gø pèjø̀ng nvng vshuq svng gø mvzi mvtvng kotwa vsvng í dv́ngte angmaq wur vbàngpá mø̀íni angmaq mørdaq taq mvshv́lpvrá dvcaq dvzá rò nø zømnaq ang bø̀ng mø̀íni ang bø̀ng rø bø̀ng í we mvshv́lpvrá welùng vcaqshaq vsvng wa mø̀íni dvga kagø gø wv́n gø mvdaq nv́m gø mvdaq dø àngí wàòe wa shø̀ nòe. Yalùng dang nø vsvng rìí ang pvnpvn ang yapvn ang kíngpvn wedø kà dvhúò we ciq íe. Vsvng rìí ang pvnpvn daq ngò nø vsvng rì kaq nvrø̀m bóm dvzá rò we ciq íe. Wervt nø nøngmaq yadang kadvgvp gaq shat ràe, vyáshì ràe. Yayv́ng vsvng tiqmaqí wa nìnø zømnaq ang mvshv́lpvrá màdvcaqshì vsvng svng nø nv́m gø wv́n gø mvlónshì dø wàòe. Wakà nø ang pvnpvn dvhúò nø tvn yalùng nø mvdøng mvman we Kristu svng poshúí wà lú ngò lùng svng wa we íe. Yalùng nø European Common Market wa we Europe mungdàn vdùng vl we mvshong gvt wa tøò we European Common Market yv́ng kèní bong lúnge. Dèní la gø Euro wa tøò we gv̀msòng wa bǿà nø Euro gv̀msòng wa lvng bǿà. Welùng dø tiq dvchá credit card taq gø welùng tv́n mèpvng 18 ciq taq shø̀nlv́m í daq we nvmbat vchuq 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 wedø shvgvp lú ngòe. Wa nø ang pvnpvn dvhúòe. Dèní la nø chip ang pvnpvn vsvng wur taq zvng bǿà. Chip lùng nø vmset tiqchv̀ng dv́ngte wa te dø yv́ngshì we lùng rá svng vdùng taq løp bǿà. Welùng nø zømnaq mvshv́lpvrá íe, Satan mvshv́lpvrá íe. Mvshv́lpvrá welùng màshvgvpshì vsvng nø kadø ínìgø wulaq wa gø mvlónshì lùng, wv́n gø mvlónshì lùng, wedø wàlv́m wàò lùng svng wa we íe. Welùng nø wa pv̀ng bǿà wa nø ang pvnpvn wedø dvhúò we yv́ngshìe. Wedø dèní la gø wedø Covid vaccine welùng taq gø welùng nvmbat vchuq vchuq zømnaq mvshv́lpvrá lùng vbáe. Wervt nø Covid zì túshì mvdaq wa dvshá ngò we kà dvhúò we dèní lá mùnggàng taq gvzá v̄le. Iwe ngàí yalùng dang doctor medical zì svra wúnrìí shø̀nò lùng svng mvmé rǿng bǿngà we Angmaqí tvhuò kà nø vsvng tiq gǿ vní gǿí shø̀nò we kà. Wedø welùng svng màrá svng nø zìsvra wún gø welùng wedø íe wa tvshá ngò kà tvhuò kà svng, kà nø mùnggàng dǿngø wedø dvdín taq shvbráòe. Yalùng nø mvdèng we kà íe nø mvchv̀ng rìe. Pàwálv́m wa nìnø angmaqí we dèní lá vaccine taq, Covid vaccine taq nø tushìrì svng nø DNA lé ngòe, vsvngò DNA lé ngòe. Wekvt nø vsvngø dvdvm nøt mvriq dø wàòe. Wekvt nø gvray kaq kv́m we kv́mnøt tvrà gø svng gø shvyó mòe wa angpv̀npv̀n shø̀ nø yalùng nø mvdèng we kà íe nø mvchv̀ng rìe. Wervt nø mvgàm dvrvt svng gø pèjø̀ng nvng vshuq svng gø mvzi mvtvng kot wa vsvng í dv́ngte svng wedø zø̀mnaqò mvshv́l pvrá tvcaq lú ngòe. Wa wedø shø̀nò kà nø jø̀ngjǿng ní wedø tvcaq lú ngò lùng svng wàe wa nø vsvng gvzá kv̀me. Jø̀ngjǿng ní dèní lá nø credit card gø wà bǿà, chip lùng gø vsvng taq løp bǿà, nìnà taq gø løp bǿà. Løpmò lùng taq nø angò tvrà rì wedø vrūò we angpv̀npv̀n wa nø wà bǿà we. Iwe nøngmaqí shálv́m nøngmaq vshatlv́m nø mvdø̀ng nø yanvm yaciq íe. Yayv́ng wedø wàòe wa lùng nø wedø angpv̀npv̀n shvgvp ra nìgø tvcaq ra nìgø nøngmaq nø gvray yv́ng kèní mvlángshàì kvt kèní nø nøngmaq svng kadø gø mèwàkéì. Yalùng dang nøngmaq kadø gvp gø vshat ràe nø mvchv̀ng rìe. Nøngmaq vshat rà ciq nø yalùng íe. Nøngmaq gungkøp taq gø taq mvshv́l pvrá, zø̀mnaq mvshv́l pvrá, ladv́ngte caq a nì kvt kèní gø nøngmaq nø nøt vdùng kèní gvray yv́ng kèní mvlángshàì kvt kèní nø kadø gø mø̀íshà. Nøngmaq nø ladv́ng vsvng tiqmaqí dvhúò dø tiqdvchá akvt nøngmaq tushàì we Covid vaccine taq nvmbat vchuq vchuq zø̀mnaq mvshv́l pvrá ladv́ng tècaq a nì nìgø nøngmaq nø gvray yv́ng kèní mvlángshàì kvt kèní nø kadø gø mø̀íshà. Shànshér kàru taq yadø wàe. 1 Samuel kàru 16 tot 7 ciq taq yadø shø̀ nòe. Yehowaí nø vsvngí yà ngò dø yà ngò we mø̀í. Vsvngí nø gúng mø̀rshv̀m svng yà ngòe ya. Vsvngí nø wedø gúng mø̀rshv̀m taq gvp ra lùng svng yà ngò nø welùng rvt nvrø̀m bòme. Iwe ye, inìgø Yehowaí nø nøt mvcø̀n svng mv̀ng yà ngòe wa shø̀n yà ngà dø tiqdvchá. Nøngmaq nø gvray kaq svng ká mì tvrà kèní mvlángshàì kvt kèní nø nøngmaq nøt nø døngdøng wa gvray svng zǿmshàì kvt kèní nø mùnggàng taq kadø bø̀n ra lùng í gø nøngmaq svng kadø gø mèwàkéì. We mvdv̀m mvnaq vkàng Yesuí Yohan dvbùshv̀ngkà kàru 10 tot 28 kèní 29 taq yadø shø̀n yà ngà. Angmaq svng nø ngàí dvciq lvpat gø̀nshaq zǿngòe. Angmaq nø kadvgvp gø màmvngvm. Ngà wur kèní kagǿí gø angmaq svng tøl mvdá ngò. Ngà svng angmaq èzǿng daq ngà pè vpè nø shvngbe mvdv̀mø te pè í nø vpè ang wur kèní kagǿí gø angmaq svng tøl mvdá ngò wa shø̀n yà ngà yalá èyv̀ng nø. Nøngmaq nø gvray svng ká mì kvt kèní nø gvray kaq ká mì yv́ng kèní mvlángshàì kvt kèní nø nøngmaq gungkøp taq gø zø̀mnaq dvzøk zø̀mnaq mvshv́l pvrá shegvp ma nìnìgø kadø mø̀íshà vchak vtvng we nø nøngmaq nøt vchaknge. Gvray yv́ng kèní mvlángshàì kvt kèní nø Kadø gø mèwàe. Pàm wa nìnø gønshaq nø pvlacè dang cenge, shagúng dang mvceng. Wervt nø nøngmaq gúng køp nø, nvmbat vchuq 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 shègvp a nìnìgø kadø gø mø̀íshà. Wervt nø yalùng dang nvrø̀m laq mvbò mì í we gvray kaq kà mì we tvrà mv̀ng ni vrv̀m shvdøngshì ràìe, nvm vchvng rìe. Akvt nø 18 ciq lv̀ngdø̀m ciq, yatot lv̀ngdø̀m ciq røng dakngòe. Yayv́ng nø dǿmshá nøt vl ràe. Céngrál nøt vl rìí nø zømnaq go ang røbø̀ng con dakshá ràe. Yalùng røbø̀ng nø vsvng tiq gǿ bø̀ng tvlē rep weí nø ang røbø̀ng nø vchuq yá, vchuq cé, vchuq íe, vchuq, vchuq íe wa shø̀n we. Ya ciq kà svng dvhúò we ang pv̀npv̀n dakngò we nø rvgaq tø̀m shvngø̀mré shvzǿng yà ngà ni kèní dèní høqshaq ang kíng ang mùn pv̀n wedø cónò we kà dvhúò we ciq íe. Mùngkà svrárì tékaq gø yaciq dang pǿnò we màbùng màrà wedø í nìgø nøngmaqí yv̀nglv́m nø Dvtan kàru nø Yoda vsvngrìò kàlv́ng vtúng lá ngò nø vrū yà ngà ciqí nø Yoda vsvngrìí kadø cón yà ngà lùng nøngmaqí yv̀ng ràe. Pàwálv́m wa nìnø dvzv́r Yohaní Dvtan kàru yabuk vrūò nìlá taq vl yà ngì we vsvng rìí nø kapà svng wa we céng yà ngà nà íe. Í we mèpvng mvrel cèrìí nø mvcéngì. Pàwálv́m wa nìnø Yoda vsvng rìò kàlv́ng vtúng nvmbat lv́ng vtúng taq wedø lv́ng lá ngò nø vrū yà ngà rvt nø nøngmaqí mvcéngì. Nøngmaqí nø té nø daqngì we wa íe. Í we Yoda vsvng rìí Dvtan kàru gø Helini kàí vrū yà ngà we ínìgø Yoda vsvng rìò kàlv́ng vtúng, Yoda vsvng rìò nvmbat lv́ng vtúng kù wedø vrū yà ngà we í rvt nø welùng svng nø Gematria wa tøòe wa ya chat taq wedø vrūshì dø tiqdvchá íe. Welùng rá wedø shvtuq ngò kvt nø nvmbat 50 nø naq chv̀ng dvpvt lv́ng yà ngà. Nvmbat 200 nø raq chv̀ng dvpvt lv́ng yà ngà. Nvmbat 6 nø ò chv̀ng dvpvt mø̀í nìnø gvmv̀n chv̀ng dvpvt lv́ng yà ngà. Nvmbat 50 nø toshø̀n bøshà dø naq chv̀ng dvpvt lá ngò nø. Nvmbat 100 nø kaq chv̀ng dvpvt lv́ng yà ngà. Nvmbat 60 nø caq chv̀ng dvpvt lv́ng yà ngà. To mvdv̀m yv́ng shø̀n bøshà dø nvmbat 200 nø raq chv̀ng dvpvt lv́ng yà ngà. Yalùng shvtuk lú ngò kvt kèní Gematria wa we nvmbat 6 6 6 666 lùng, lùng wedø angmaqí yayv́ng wa dø tiqdvchá dǿmshá nøt vl ràe, céngrál nøt vl rìí nø zømnaq go ang røbø̀ng con dak ràe wa shø̀n yà ngà dø tiqdvchá angmaqí Yoda vsvng rìí angmaqí angmaqò kàru vtúng dø angmaqò kàlv́ng vtúng dø wedø wa yà ngà kvt nø yadø yarì shvngbe shvtuk lú ngò kvt nø Kesar Neron wa ang bø̀ng nø wedø vdúe wa shø̀n nø wervt nø Nero svng tvnúò we mvshv́l pvrá kà íe. Pàwálv́m wa nìnø shvngø̀mré mvshǿl taq Roma dani Nero nø vtv́ngshaq shvngø̀mré svng vreshì nø shvngø̀mré svng Kristu rvcv́ng cèrì svng gvzá shvt yà ngà pè íe. Ang mèpv́ng dani wáshì rìí gø wedø Kristu rvcv́ng cèrì svng nø kayv́ng màyv́ng shvt yà ngà. Rvcv́ng cèrì kaq svng vré ná rò we, vshvt, shvt ná rò we nø Konstantin wa pè Roma dani Kristu rvcv́ng cè wáshì ráì yv́ng kèní wa nár yà ngà. Wervt nø Nero mèpv́ng, Nero kèní pà ngò nø, Kesar wa we nø angmaqò koqkv́m dvcì bø̀ng íe. Wedø rvt nø Kesar Nero wekvt nø Hebrew kà taq nø naq chàngí vkø̄m nø Heron, Neron wa dvgøngshìe. Iwe Helini kà nø tiqpà Latin kà taq nø lv̀ngdø̀m naq chv̀ng nø mvlangò Kesar Nero wa nø wedø vrū yàngà. Yalùng svng tvnuò we kà íe wa nø mòngkà svrarì, Yoda vsvngrìí pǿnòe. Yalùng nø nvmbat vchuq, vchuq, vchuq wa kà nø Helini kà taq nø ya mvdv̀m yv́ng vrūng bǿngà dø tiqdvchá hexakoncioi wa í, welùng nø vchuq yá wa kà íe. Wekvt nø 60 wa kà nø hexekonta wa nø wa kà nø 60 svng wa we íe. Wekvt nvmbat vchuq svng nø hex wa tø̄e. Helini shànshér kàru taq nø yadø vrūò kà í we, dvgárì pv̀n kà taq nø nvmbat vrūò nø nvmbat vchuq, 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 vchuq yá, 60, vchuq wa nø wedø kà lv́ng yàngà lùng íe. Nvmbat 666 nø Nero svng tvnuò we nvmbat í we dèng kvt kèní nø ang lvjøm nø yadø íe. Bø̀rèn go nvng nvmuk dvrá kèní leshì lú ngì we zø̀mnaq go nvng rvgaq kèní bong lú ngì we zø̀mnaq go ya vshø̀m go nø vshø̀m gǿ tiq gúng gvray dø shvmvtshì nø vshø̀m gǿ tiq gúng gvray svng dvjon kélv́m dvzaqshì we vsvng angò dvzv́r nø Nero í we tvta nò we kà íe. Í we yayv́ng nøngmaqí shá rà we nø welùng nvmbat nø vsvngò nvmbat íe wa shø̀ nòe, yayv́ng wae. Welùng rø bø̀ng nø vsvng tiq gǿ bø̀ng tvle rep we íe wa shø̀ nòe. Vsvng bø̀ng íe wa rvt nø nøngmaqí shá rà we nø vsvng kaq svng nø svngzàcè kaq svng nø vchuq ni wa ni taq pan yà ngà. Wervt nø nvmbat vchuq nø vsvngò nvmbat íe wa shø̀ nòe. Vsvng kaq svng nø gvrayí Adam svng pá nò dvgvp nø gvrayí nø angní svng nø dvgá ni nàrì nvng màbúng dø gvrayò ang shø̀ngmang taq gvrayò ang mø̀rshv̀m taq pv́n yà ngà rvt nø vsvng nø svngzàcèrì nø rvgaq tø̀mø vl pv̀n í dv́ngte mvdv̀mø ríng vtvng we ílv́m dvpvt gvrayò ang pv̀n pv́n yà ngà. Wervt nø gvrayí Adam nvng Ewa ní svng nàní nø angcè shèzatshò nø leqnà shit, leqnà shit, leqnà zèng lúngnøng rvgaq tø̀m shvngbe svng gø nvmuk dvrá taq longlong zi we ngàrì mvdv̀mø gø muqlàng sàlong sàcø̀nrì shvngbe svng gø leqøp leqgǿm dv́rshò wa nø shø̀n yà ngà dø tiqdvchá gvrayí svngzàcè kaq nø pá nò ní taq gvray ang tvlé mònggàng svng øplv́m vmíng vkáng gvray gvsvng í zí yà ngà rvt nø vsvng nø réng vtvng pv̀n íshàe. Nìnàrì mvdv̀m gø réngìe, rvgaq tø̀mø vl we vngā sàrì shvngbe mvdv̀m gø réng vtvng we vsvng íshàe. Gvray lv̀ngpv́ng we nø réng we vsvng íshà dø gvrayí èpv́n yv̀ngshà. Wedø ínìgø nøngmaq nø gvray zìdvng vhànglv́m mø̀í kadø dvzaqshàì nìgø gvray zìdvng màhàngì. Iwe Satan nø bø̀rèn go nvng nvmuk dvrá kèní leshì lúngì we zø̀mnaq go nvng rvgaq kèní bong lúngì we zø̀mnaq yá vshø̀m go nø gvray í dv̀ng wa pá taq gø cv́n dvzaqshì, gvray svng, gvray zìdvng vháng dvzaqshì, gvray kaq dvjon dvzaqshì we ínìgø kadø ínìgø dvjon mvngú nò we shálv́m Ya vshø̀m go nø vshø̀m gǿ tiq gúng shvmvtshì dvzaqshì we, we ínìgø gvray zìdv̀ng màhà ngò, gvray kaq svng dvjon mvdá ngò, gvray dø angmaq nø mvreng we tvtànlv́m dvpvt nvmbat vchuq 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 lùng í wedø mvshv́l pvrá wàò lùng íe. Wegø nvmlat vchuq lùng nø bø̀rèn go angcè shvdv̀ng gvlshì bǿ we svmaré mèsvng vréshì we bø̀rèn go, nvmbat nø, nvmbat vchuq nvmlat lùng íe. Vrá nvmuk dvrá kèní léshì lúng we bø̀rèn go nvmbat gø nvmbat vchuq vní lùng wa lùng íe. Vrá nø rvgaq kèní bong lúng we zø̀mnaq go nvmbat gø nvmbat vchuq, wervt nø nvmbat vchuq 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 nø gvray svng dvjon dvzaqshì nìgø vsvng zìdv́ng wa vl we tvta nò we shaqlv́m, shaqlv́m nvmbat vchuq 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 wedø shø̀ nò lùng íe. Wervt nø yadàng nøngmaq ìsha ràe. Wervt nø nvmbat shvngøt nø gvrayò nvmbat íe wa shø̀ nø. Nvmbat shvngøt lùng nø Yoda vsvng rìò nvmbat lvjø̀m lv́ng vtung taq gø̀ kø̀m we, té tøng we, mvshv́l pvrá wedø lv́ng yà ngà. Wervt nø gvrayò nvmbat nø nvmbat shvngøt íe. Iwe vsvngò nvmbat nø nvmbat vchuq íe. Gvray lv̀ngpv́ng a le kàdv́ngte mvdaq ínìgø gvray zìdv́ng nøngmaqí màhàngì hang mvlónshì. Wedø tiqdvchá Satan gø kàdv́ngte dvzaqshì nìgø gvray zìdv́ng màhàngò. Gvray dø ring mvlónshì, gvray dø Satan nø daq we màvl. Yalùng svng tvta nò we nvmbat íe wa lùng nøngmaqí té nø sha ràe. Iwe Greek kà taq Yesuò nvmbat nø nvmbat vshvt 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 vshø̀m lùng wedø vrūòe vsvng tiqmaqí. Yalùng nø Yesuò nvmbat íe wa shø̀ nø. Wedø nvmbat vshvt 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 vshø̀m lùng vrūò lùng nø Yesu nø, Yesu svng nø Yehoshua wa tø̄òe. Yehoshua wa kà taq nø angchv̀ng vshvt chv̀ng vbáe. Yehoshua wa kà nø Yesu Heleni kà í Yesu wa kà í dv̀ng wae. Yakà ang lvjø̀m nø chotchv́ng shu chotchv́ng kàngpè wa we lvjø̀m vl we bø̀ng í rvt nø vsvng tiqmaqí Yesuò nvmbat nø nvmbat vshvt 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 wa nø wedø vrūò we íe. Wervt nø Gematria kù nø nvmbat chuq nø toshø̀n bøshà dø tiqdvchá nø nvmbat toshø̀n bøshà dø tiqdvchá nvmbat chuq nø zero mø̀í nì o gvmv̀n í dø tiqdvchá. Wervt nø vsvngò nvmbat nø zø̀mnaqò mvshv́l pvrá nvmbat nø nvmbat vchuq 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 íe. Wakvt kèní nø ngàí dvdvmò lùng nø shvngbe nø zero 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 gvmv̀n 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 vshø̀m chv̀ng gvmv̀n gvmv̀n í we dvta nò lùng mv̀ng íe. Wvng nø ngàí dvdvmòe. Wervt nø welùng nvmbat vchuq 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 nvng Satanò nvmbat vchuq vchuq nvng vsvngò nvmbat vchuq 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 nvng gvrayò nvmbat èshø̀n lú ngò nìnø gvrayò nvmbat nø shvngøt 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 íe. Vpè gvrayò nvmbat gø shvngøt, vkàng Yesuò nvmbat gø shvngøt, shànshér pvlacèò nvmbat gø shvngøt lùng íe. Yalùng nø tétøng we gø̀ kø̀m we mvshv́l pvrá lvjø̀m wedø lv́ng yà ngà lùng íe. Yalùng kaq wa we íe nvmchv̀ng rìe. Darì dvgvp nvmlat nìla shvngø̀mréí welùng dø í we mvshv́l pvrá gvzá lv́ng yà ngà. Darì nvmlat nìla shvngø̀mré rì nø Roma dànì rìí mvtø̀ shí vrèò we rvtø̀ taq cónshì yà ngì we rvcv́ngcèrì í rvt nø rvcv́ngcèrì vl zàng taq nø ngà hang yàdøni vkà yà ngà. Ngà hang yàdø vkàò lùng nø dvgá vsvng Roma vsvng rì nø pà wa we gø mvcéngàò. Iwe Kristu rvcv́ngcèrì í wa céngòe. Yalùng nø Heleni kà taq nø ngà wa kà svng nø Ichthus ichthus wa dvgøngshì wekà tiqkà nø tiqkà tekø̀m lúngò kvt nø yalòng EI chv̀ng nø Yesu wakà, Jesus wakà ó yayv̀ng. Wekvt nø X chv̀ng nø Kristus wakà, Christ wakà, Kristu svng wakà. Wekvt nø thaq chv̀ng nø Theos, Gvray wakà, God wakà. Wekvt chv̀ng nø U chv̀ng nø Huios wakà, angcè wakà ó. Wekvt nø saq chv̀ng nø Soter wakà, Soteria wakà, chotchv́ng kàngpè wakà. Ang shvngbe yalòng ang lvjø̀m nø Yesu Kristu nø Gvray angcè nvng chotchv́ng kàngpè íe wa we lvjø̀m vl we ngà wakà, Helini kà taq nø ngà wakà svng nø ichthus wa dvgøngshì we wedø vrū yà ngà rvt nø Kristu rvcv́ng cèrì vl zàng taq nø Kristu rvcv́ng cèrì rèí taq tvlē dvpvt yalòng shø̀mla cø̀mla shvgvp yà ngà. Welòng padø dø tiqdvchá shànshér kàru taq, dvtan kàru taq mvshv́l pvrá ang pv́npv̀n wedø lvng yà ngà lùng íe. Welòng dø tiqdvchá nvmbat vchuq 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 gø welòng dø tiqdvchá mvdøng mvman we kà dvtotshú Satan í we wedø shálv́m mvshv́l pvrá wedø lvng yà ngà lùng íe. Wedø í rvt nø Roma dani Nero kèní pv̀ng nø Kristu rvcv́ng cèrì svng vréshì yà ngì we vsvng rì shvngbe nø wedø nvmbat vchuq vchuq Gvray svng dvjon mvyǿ, Gvray zìdv́ng háng dvzaqshì we Satan ang dvzv́r í we tvta nò we kà íe. Wervt nø toshø̀n bǿngà dø tiqdvchá yalòng nvmbat vchuq vchuq dang nø kadv́ngte ziqziq vròngì nìgø wedv́ngte nøngmaq nvrø̀m bòmlv́m nvmbat mø̀í. Toshø̀n bǿngà dø Kristu rvcv́ng cèrì nø nøt vdùng kèní Gvray yv́ng kèní mvlángshàì kvt kèní nø nøngmaq kadø gø mø̀íshà. Yohan kàru 10 tot taq to røng bǿngà dø tiqdvchá nøngmaq gønshaq svng nø Gvrayí ègá rìe. Gvray yv́ng kèní Sataní nøngmaq svng tøl mèlóní. Wervt nø yalòng dang dvda mì nø vkàngpè vdùng taq nøngmaq kv́mnøt tiqní mvdv̀m tiqní shvdøngshàì. Mùnggàng nø kadv́ngte vleng we ínìgø, kadv́ngte svre dvké we shv̀ngkà nøngmaqí táì nìgø, Gvray vdùngø nøngmaq kv́mnøt shvdøngshàì kvt kèní nø shì bǿì nìgø nøngmaq gønshaq màmvng. Nvmbat vchuq vchuq nvng zømnaq mvshv́l pvrá nøngmaq gúng taq tècaqá nì lùngí kadø gø mø̀íshà. Welùng rvt nøngmaq nvrø̀m laq mvbò mì kv́mnøt mv̀ng ni vrv̀m kadø chá rá nìgø, kapà bø̀n rá nìgø, kv́mnøt nø nøngmaq shì ní høq shvdøngshàí wvng nø vnvm vchvngrì svng dvshat mvyøng we nvng mvngú mvyøng we nø dèní yayv́ng na ròe, shvngbe svng pà mvràe.